Amasan phat sot tah joh video kahin sem ahin, nabonchauvin ka video hin kahin lem uvin, chuteng ahile tunia kasei nom hi, mi khat mi ni, kho khat kho ni thu ahipon, ichennau, adeh a Kuki chate ichennau, hoilai mun hijongle, hiche hi aha um khat ahin, hijeh a chu mi chu judge kabol vang hipon, ahin, pha ding ham tia kalunggel kahin seigot ahin. Ichennau gam khosung ho hi vetna hile, atamjo hi in tam aumpon. Ahat ahile in 100, in 200 ti ho hi, khosung ho hi in town tilouna. Hijeh in, hiche ho hi in hi tam thei leu hen, dei um in, ichen chen nauva, kihol tah a, tahsa thu a kisong tah a na chen thei a. Hitabang boi nikho jong kisong tah a, ti chu lungmong tah a, lunglen tah a, Pathen eipanpina bana uva jong chu lunglen tah a pan thei dinga chu angaina aumin. Hijeh a chu hiche lang thu a kahin sei nom in na. Hijeh a chun khatna in, in hi iti suhpung a pha ham ti hi kasei nom in. In suhtam ding dan hi haosa lamkai hon jong tamtah in gel diu tahsan aumin. Ahin kei jong kalunggel khat gasei inge kating, khosung level a hin, adeh a mi naopa kin chon gu a, ahivang sum le pai neilou hi a kin chon vah theilou mi um thei, hitabang ho hi, haosa khosung mopo hin khom thei hen lang, adeh in tulai government a kona imu ji ho PMAY ti ho tabang ho jong hi, adeh in hitabang mi naopa kin chon ding ho na, sum le pai neilou a kin chon vah theilou ho jong hi, adeh in amaho hi kiha bolpeh le, in jong hi khatvei ding in hung pung thei dem ti hi kalunggel khat kahin sei ahin na. Chuban kit in, kho haosa hile, mi changval a hile, gam le go hi a-ong a iha koi uva hile, jou teng ahile, boina um teng ahile, ihuh jou lou diu ahin, hiche sanga hin ahithei ahile, chenna thei mun ahi nana le, manlhom chacha hijongle, ikhomi, imi, isa hi, manbai tahtah in kichohsah hen lang, in mun ding kipe hen lang na. Ten in hi atam theina ding hin, in mun ding chun kipe le, kho jong det ding, gam inei khamkham jong kihuh thei ding ahi ti hi kasei nom kit in na. Chule ban kit in, hoilai mun jongle haosa vang chun kahet khel u le achepi chu mi ahung cheng thah um ahile, aumna haosa aumna houbung ajot ding ti ho hi ahin. Hijongle kum phabep khat ding ahin ahithei ahile, kum khat kum ni jong tiu te. Adeh a, khosung khat a houbung khat chunglang ni a kon ti taute umna ho bang chu haosan jong, ama umna a um teitei ding, ahung cheng thah um le ama umna a um teitei ding ti pa lunggel hi um da hen lang na. Mi tam theina ding ahin, ahung cheng thah ho jong chun houbung na umsa chu hoilai bel nom am, ama deidei na bel theina ding hi haosa jong hin lunggel nei thei le, kho le veng ho jong hi in ipun be uva, chuteng ahile eiho le eiho jong kihinso theina ding lampi um be thei ding ham ti hi kalunggel ahin, ti chu kahin sei ahin. Amavang ahung cheng thah jong chun houbung dang sem be da, phu da be hen lang, phu be da hen lang, aumsa ho chun, aman adeidei na bel theina ding pa hi haosan jong lunggel nei thei le, ikho chen ho hi in jong itam be thei dem ti hi kalunggel ahi kit in. Lhom pen a in 300 400 ti ho beh hi kihi jou hen lang hile, eiho le eiho jong ikihinso jou diu tahsan um in na. Hijeh a hi, kagel a hile, eiho ichen chen nau gamsung adang ahipon. Ipi hi bol leuhen ikihinso jou diu, ikihinso thei diu ham ti hi alhangpi a khoh pen tah dinmun, idinmun ahin, kei mudoh in. Hijeh a chu, In atam teng ahile, thinglhang natoh um hijongle, ti chu misui kam ham ipi ham chu aumsah ahin. Hia chu kivah chu hah deh lou ahin. Atong nompa dinga chu hung um thotho ding. Number 1 a dukan len, wholesale dukan um ding, abana ATM bol hung um hen lang na, abana CSC center ipi ipi ho. Chu ho jouse chu aumna dinga chu in angai in, mi angai in, hitobang dinmun chan chu ahi teng ahile, kho khat chu ama le ama hung kichop jou ding, ama le ama hung kihinso jou ding ahi ti hi kalunggel khat kahin sei ahin. Hia chu hoilai mun hijongle haosa lamkai ti ho hung gel thei leu hen dei aumin, ilo leu hen ikho iveng hi isuhdet uva, isemdet uva pha ham na. Chaga khat jong chun eihin bel ngal hi a, sempi lhing semdet ding pa hi, lunggel hi lentah nei le hen dei aume. Gam ong inei ho hi, it jong leu hen, imo koi koi leu, injo teng khat in eilah peh diu, eichudoh diu, hiti sanga chu khochaga, ichen khompi, eihin bel khochaga ho ipi a, ikho iveng hi suhdet thei hilou ham, ti teng ahile koi tabang hung cheng nom jong chu, kasei banga, kho le veng asuhset lou ding ahina ahile, chensah a, kho le veng mi a sem a na, kho hi suhdet thei lou ham ti hi kalunggel kahin sei in ahi. Ka video sem hi koi tabang ala khel um jongle, comment a hin message jong hin bol thei ti jong kahin sei ahin, kahin sem lona vang chu ahile, i umnau mun jouse hi, eiho dinga hi ipi um le hen survive hi thei diu ham, i kihinso thei diu ham dinmun bou ahin, hia chu. Hiche dinga chu number 1 a, ichennau kho ho in suhtam ngai in, number 2 a, hitobanga chu ipi lang bol leu hen, eiho le ho ikichop jou diu ham, ikihinso jou diu ham ti pa hi thil tamtah um le chomcha khat a kahin sei ahin, hijeh in nangho jong nalunggel hin sei in lang, ipi hi um leu hen, ti hinkho mang leu hen, ti kichinsah leu hen pha ding ham, comment a nahin peh thei, kakipah e.